Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyaĩlĩlĩka mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi kũweta ayumbe ala matene kũna kula nĩmo manatũmie finance bill ĩvĩta. Azimio no yĩendee na kũleana na ũtongoi wa Kenya Kwanza, maiweta maandamano ma matukũ 7 nĩ ĩkũmbi ya siasa. Mwaitũ ũmwe kuma Kangundo na ũla wĩna ũwau wa kanza kwĩtya ũtethyo. Na ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ya Hindu kũtetheesya waki wa ilasi sukulunĩ ũmwe kũya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ ayumbe ala matanevika mbungenĩ na kũkũna kula ĩũlũ wa mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill. Aiweta kana kĩko kĩu nĩkĩnothotheeie vanene kũvĩta kwa mũtalatala ũsu ũla ũetete wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũu wĩũka kavindanĩ kala atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maendeeete na ũtĩsya ũtwaĩĩsya maandamano maiteta ĩũlũ wa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Aneena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kambiti, Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwavika na atũetee ngewa ĩno. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwasya kana ambunge ala mataavika kũkũna kula ĩũlũ wa mũtalatala wa finance bill nĩmaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wasya woo ndwaawĩka na kĩko kyu ta kyaĩ kya kũmũvalũkya mwene nthĩ. Akusika kũu mathikonĩ, mwĩkomana na aheshimiwa aingĩ. Na yu nĩmwĩtĩkĩlana nakwa inyw'ĩ. Aũme kũu metembeaa matwĩte nyie ngalea. Ngalea, ona angĩ meũkĩlya moko mateũkĩlya. Lakini ĩla ĩvikie ũkũnĩwa kula, aũme 80 na aka makũkama. Nĩmũmbela. Nyie ekai mũtavye. Nĩ mbungenĩ. Kĩla naasya thĩ, naasya thĩ, mwene nthĩ wa Yatta amanye naasya thĩ, na naasya aje, naasya aje. Ndũkũke vaa ndũnĩ ũtwĩe thĩ, na wathi vaya wĩthi ũyĩka aje. Kana vaa ũitwĩa aje, na wathi vaya ũyasya thĩ. Nĩ kĩla ũne nthĩ w'o ũtukũ. The 80 members of National Assembly nĩmanavalũkilye ene nthĩ ma Kenya. Manaĩlĩte ũkũna kula makasya ĩteetĩkĩla, kana nĩtekata, nĩtalea. Lakini kũsama kainda ũtukũ no ya, nũndũ no nĩsĩ mbunge vaya nĩsĩ kĩla kĩendeea. Nĩũtia, nĩũtaanĩsya mũndũ wĩoo kĩendeto, ũithi ũkyo ũkethĩa ngewa ĩvĩndũkie, na ndaũtavasya ivĩndũka. Nĩwonie finance bill ĩvĩndũka. Nyie ta Kilei, nĩnatetaa ndyasya finance bill ĩ, na nĩnamĩvoya ĩvalũke kwakya. Mũndũ ũla nĩnakomanie ĩvalũke. Nũndũ nĩneesĩ finance bill yavalũka, kana yavĩta, inyw'ĩ andũ ma Mwala nĩmũthĩna. Nĩenda mũsisye so, mauta nĩmambatie. Nĩenda mwĩw'e sukalĩ vala ũĩ, mwĩw'e mũtu vala ũvikie. Ũmũnthĩ, ona kau nĩmũĩkĩwa transformer, stima ndũĩvĩka. Nĩenda ũvoye mũno wĩthĩe mũsumbĩ witũ wa Kenya ew'e mboya ya hustler. Nũndũ ũla weetesye kĩvĩla aisye akookĩlya hustler, akookĩlya andũ ma bodaboda. Namo atongoi angĩ ala me vamwe nake, evo minista mũvĩanĩ wa ũkui Nathaniel Nganga, o ũndũ ũmwe na ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, mayathana kũendeea na ũmũthũkũma mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩwatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko na kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Reforms several tũendee na kwĩka, sectors sya kĩw'ũ, sectors sya ũiiti, sector ya finance, nĩtũendee na kwambatya ũkunĩkĩli wa mbesa nthĩnĩ wa serikali yitũ nĩ kenda tũkeke maendeeo, nũndũ kĩla silingi wavika nthĩnĩ wa akaunti ya serikali, twĩthĩaa twakwata vinya wa kwenda kwĩka development nthĩnĩ wa isio sitũ. Mĩvango nĩtũendee na ũvĩndũanĩa maũndũ ma kĩw'ũ kenda tũtovo ikatonywe na masilanga mayakwa, na nĩtwosete data na kũla kwaĩle kwĩnzwa silanga isu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kambiti wa Mũnyũ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana ĩtina wa kũthela kwa ũsakũani mũnene mwaka mũvĩtũku, ngwatanĩo ya Azimio nĩyĩthĩĩtwe yĩileana na ũtongoi wa President William Ruto. Ngwatanĩo ĩĩ ungu wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmethĩĩtwe maitata nzĩa mbingĩ sya kũlulutĩkya ũtongoi wa Ruto ta kũtwaĩĩsya maandamano, ĩndĩ kĩthito kyoo mbikĩĩa ya yu kĩyaaĩsa ũsyaa matunda. Azimio nĩmawetie kũsyoka ĩngĩ maandamanonĩ kwambĩĩa matukũ 7 mweinĩ ũũ, mũthenya ũla kĩũteti wĩsĩkĩe ta Saba Saba. Kũlilikanwe kana Azimio nĩmaminĩte ũsindwa savalĩ kauta vaaya mbunge, na yu ĩkũlyo ĩnene nĩ yo ngwatanĩo ĩĩ yĩna ĩvuso yĩngĩ yĩva mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Vakuvĩ mwaka ũmwe yu kuma President William Ruto oosa ũsumbĩ na kũĩthya kĩthito kya wĩa, mĩsemban'yo na mĩtitiano ya silikalĩ na atongoi ma ũlei no yĩendee kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Kĩvathũkany'o kya mawendi ma ũlei myei 7 mĩvĩtu na ũmũnthĩ no mavinda na kĩla kĩendee oyu silikalĩnĩ. Kenya Kwanza has continued to claim that all we are looking for is a handshake. Kwa vamwe nĩ kana matĩsya onthe ala Azimio yĩthĩĩtwe yĩisukuma mayaaĩsa kũsyaa matunda, mambĩĩisye na kwasya ĩkoani ya kĩvĩla kya ũsumbĩ Supreme Court. Ũkũlyo kwa aatĩĩi moo mavũthĩĩsye ũsumbĩ wa Ruto naw'o nĩwanywie mũluĩ. Wendekethyo kwa aatĩĩi moo ĩngĩ mavũthĩĩsye syĩndũ sya kũtũmĩa na maũthũkũmi ma kambuni ĩna, o naw'o nĩwakimie ngũta. Ĩtĩsya ya kũmũng'uthũla President kuma State House oneka a maandamano yaaĩsa kwona kyeni kya sua o na vanini. Wendekethyo wa ateti ma Azimio ala me ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ mevete ivĩlanĩ syoo na kula sya mũsyokeo iitwaĩw'a, o naw'o yaĩ o ĩtelemya. Ii syonthe Azimio ĩthĩĩtwe yĩisukumĩsya yĩiweta nĩyo yasindie kula mbĩtu sya ũsumbĩ. In Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ukifungua server itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. O mĩtũkĩ ĩnaĩ ĩtelemya ya kwendekethya kũaany'a nthĩ, yĩla o nayo yĩtaa kũsĩĩwa, vamwe na kũtĩsya kũsikata President William Ruto na silikalĩ yake kotinĩ mũnene wa nthĩ yonthe, ICC. Na mũsyaĩĩsya ndũkolwe ĩla ngewa ya ũla mũvithũi wa kĩmbithĩ wa Azimio ũla wanenganie maũsũngĩo ma ũsumbĩ monanĩtye ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga tawe wasindie ũsumbĩ, na ĩndĩ kwongeleela kĩtau mũno mbungenĩ syelĩ ya katĩ na ĩla ya Senate, Azimio yĩi na kyoo yĩthĩĩtwe yasya kula kĩla kona na kĩla ĩvinda, kuma ũnyuvaninĩ wa maspika, kũvĩtũkĩthw'a kwa budget na mũtalatala wa kĩnandũ, yaani finance bill, na o mĩtũkĩ o na maseneta ma Azimio nĩmanasindwe nĩ kũmwĩnũkya mũnini wa ngavana wa Siaya, William Oduol. Tunataka self determination. As many as those of the same opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. The ayes have it. Ngwatanĩo ya Azimio yĩonekana kwĩthĩwa yĩendee kũkita kaũ ũte na muutĩa. O na ayumbe make aingĩ, na mũno mũno ODM, nĩmambĩĩie kũthama o mbola na kũkwata mbau mĩvango ya silikalĩ mbungenĩ. Kuna wengine walitoroka, badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma, wakajificha. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake, siku ya kupiga kura ukuwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Pia wao tumewaandikia wao barua. Nzĩa nene ĩla Azimio ĩnavanĩe kunĩka amwe ma maũndũnĩ maingĩ ala maendee nĩ ũneenany'anĩ wa bipartisan ũla o naw'o nakwie. It is not even in good faith to start with one demand after another demand and with ultimatums in between that if you don't do this, we will halt the talks, we will suspend the talks, we will actually cancel the talks. Twende kazi, iko nini? Na yu Raila Odinga nĩũkie na mawendi meũ. Kĩnene nĩ kũmĩveta silikalĩ ĩĩ ya oyu nzĩa sya ũkolany'a wa koti wa kwĩany'a no kana kũtwaĩĩsya mĩlatĩ yake ya maendeeo. Na kĩĩ kĩovo nĩ maandamano angĩ imbya ala ĩvanĩĩe kwambĩĩsya matukũ 7 ma mwai ũũ wa mũonza, mũthenyanĩ wĩ nguma kalendanĩ ka ũteti vaa Kenya wa Saba Saba. We the people shall convene on the 7th day of July, Saba Saba Day, 2023, which event will unveil a program for nationwide civil disobedience to force the Kenya regime home. Let us embrace tax boycotts. Civil disobedience begins with personal actions. We begin today, and we will continue progressively, discreetly and publicly, culminating in the official start of massive countrywide demonstrations. Na ĩndĩ mũthya ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩĩ, vatialĩte nzĩa yĩva imbya ĩla Azimio ĩtonya kũmĩtũmĩa no kana kũunĩka maũndũnĩ aa onthe ĩtwaĩĩsye? Ve na kyeni kana no kĩvindu kĩngĩ kingĩ kĩmekũnũĩte metho mbee woo? Sasa wameanza kuchanuka. Niliwasikiza juzi. Sasa wamewacha mambo ya maandamano. Wanaenda wanafanya mkutano, wanaongea maneno, wanaenda nyumbani. Hiyo ni mzuri. We have no problem. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũwau wa kanza nĩ ũmwe katĩ wa mawau me mũisyo kwa ene nthĩ, na nĩvatonyeka awau aingĩ makethĩwa naw'o isionĩ sya ndũanĩ. Ĩndĩ kya vata nĩ ene nthĩ kwĩyumĩlasya kũthimwa ũwau ũũ. Mwaitũ ũmwe Virginia Mbaika kuma Kangundo Iyetune ethĩĩtwe ayĩlitany'a na kyalya ĩtina wa kũkwatwa nĩ kanza ya nondo na kũmwĩkĩa kĩtau kĩnene kĩthũinĩ kyake, na yu ena mwana wa myei 3. Ve syana ingĩ itatũ. We na mũsyĩ wake nĩmakũlya ũtethyo wa kũtetheew'a ngalama ya ũiiti. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mavinda kwa mavinda, Virginia Mbaika wa Kĩvuva kuma ũtũinĩ wa Iyetune Kangundo ĩumĩlonĩ wa sua ethĩĩtwe aitambũka sivitalĩ kũkwata ũiiti kwa ũiiti ũla ũmũkwatie wa kanza ya nondo, na ũendee na ũmũvinyĩĩa, aendee na kwĩtĩka methoi na kyeva kingĩ kwĩthĩwa ũendee na ũmũvinyĩĩa na kũtũmĩa ngalama nene. Nawaie mwaka ũsu ũngĩ kwimba nondo, wesa ĩthĩa thĩna ĩkali, alafu kuma vu yoka yatũĩka, na naĩ mũito nooka nasyaa kuma mwei wa kelĩ. Kuma mwei wa kelĩ nambĩĩa kũiitwa, lakini ona nĩ mũito no naendaa sivitalĩ nganewa ndawa. Na yu kuma yu vau nambĩĩa kuma mwei wa kelĩ nambĩĩa ũnengwa ndawa sya chemo. Na nĩendaa baada ya wiki 3, ngasyoka kĩliniki ngai ĩngĩ kwongelwa ndawa. We yu ate na ũndũ ũtonya kwĩtethya, ate wĩanĩ na ate na ilovia syaendeea na ũmũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. E na syana syake itatũ, vala mwana wa ĩtina wĩ na myei 3 nũtavikĩĩa kũmwongya kwĩthĩwa e na ũwau ũyũ wa kanza, na kĩla wĩkaa nĩ kũmũnenga ĩia ya kũthooa kenda avikĩe na kwĩana. Vethaa ve na thĩna. Nũndũ saa isu ndwĩthaa wĩsĩ wĩwa ũkawetha mbesa siana kana wĩyĩthĩa yuma kyaũ, lakini ũtĩthi tĩthĩwa. Tivo ngũvothaa silikalĩ ĩndetheesye mĩkĩa ya vamwe. Rose na ũla nĩ nyinyia wake Virginia aelesya kana methĩĩtwe maithi kũasa kũkwata ũiiti na kũtũmĩa ngalama nene. Nĩmeũvoya kũkwatwa mbau kũiitya ũwau ũyũ maendee na ũtũmĩa ngalama nene. Kyakwa nĩnĩkũlya andũ ma ũlau ala matonya ũtũtetheesya ũndũ wa kũmũiitya, wĩthĩe nĩmatũtetheesya, nĩkwĩthĩwa ve na ngalama nene. Twaendie sivitalĩ ya Masakũ weethĩa tũiũtetheka nesa, na twavikĩĩa na kũthi Makũũeni Wote. Kwoou twĩĩtya ũtethyo nũndũ kuma kũũ kũenda Wote vethĩawa ve na tikiti wa mbesa mbingĩ, na mavinda kwa mavinda sivitalĩ nĩkosaa ndawa tũkewa tũũwe. Rose Gitau na ũla nĩ nasi kuma sivitalĩnĩ wa Level 3 wa Kakũyũnĩ ethĩĩtwe aimũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma ũiiti. Na ũtee na kĩĩ, osa ĩtambya na kũtembelea ala methĩĩtwe na ũwau wa kanza katĩ wa mawau angĩ isionĩ sya ndũanĩ, kũmanenge ũmĩĩsyo na ĩngĩ kũmanenge maũtethyo ma lĩu katĩ wa maũndũ angĩ. Weta kana ve vata au mavikĩe na ũkwatwa mbau na kũnewe ũmĩĩsyo, na mũno mũno maũndũnĩ ala matetonya. She went through pregnancy and labor, and now she has the 3-month baby, and she cannot even breastfeed. The baby quit breastfeeding 1 week after delivery, and she's been surviving on cow milk. That we need to demystify cancer and other non-communicable diseases. We need to show patients love. We need to support them in whichever way we can. Wherever we are, in the churches, in the groups, in the schools, we need to handle these patients with a lot of attention. Sikita waweta ona kwĩthĩwa kwĩ kũndũ kwa kũitia awau aya, thĩna mũnene wĩthĩĩtwe nĩ syĩndũ sya kũmaita vamwe na ndawa. Aendekethya ũvikĩa na kwosa matambya ma kwongela syĩndũ ithi masivitalĩnĩ onthe ala me ndũanĩ, na mũno mũno kũolela awau mũio mũito na ũla wĩthĩĩtwe ũimekũmbĩla yĩla mekũmantha ũiiti. Also, we want to call upon the political class or the governments, both national and the county, please make sure that we keep refilling the stock that is needed for these patients. Many a times we set up the centers, but sometimes we lack to maintain the standards and the services. So my call would be to make sure that we provide every little thing that is needed there, because they are saying at times they are forced to pay half of the expense, which is very tough, and that's especially at these tough economic times. Benedetta wa Mũsyũki kuma ũtũinĩ wa Kĩthunthi, Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, nake aelesya kana nĩwavikie kũitwa ũwau wa kanza, na kwĩthĩwa aendie kũthimwa tene ve ĩvinda ũtanamba ũmũvinyĩĩa mũno, ĩndĩ avikie na ũvoa. E na ũndũ wa ũtana kwĩthĩwa atũmĩĩte ngalama nene, na yu e mũvou. Kwoou, mũndũ w'onthe ũtonya ĩwa e na kanza ndakasitũke, nĩ ũwau ũvoawa. Na nyie takwa yu no nasye nĩ ũwau ũvoawa, nũndũ yu nyie nĩw'a nĩendee nesa. Na kũendeea na ũndũ nĩendee na ũiitwa nĩw'a nĩ sawa. Ĩla nzyokie kĩliniki, nĩnĩendie na newa nũkũthũmũa ta mama, ananewa mpaka mwaka ũkĩte, nĩngachekiwe kana ũwau wathelile vyũ. Call upon the governments to also chip in with the screening activities in the community, because we need people to come out as early as possible. Screening will facilitate early detection. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya mũĩkĩĩo wa Hindu, ĩla yĩtawa ta Sri Samatara Hindu Community, na ĩla yakũlilw'e nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Makutano, Peter Mwema Nzamuli, kwĩsĩla valũa wa proposal ĩmatetheesye kwaka ilasi sya sukulu ũsu, na ũla ũtanaĩ na ilasi sya kwĩana wa Makutano, ũla wĩ Mũtitũ sub-county-nĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a. Ũmũnthĩ ĩkundi yĩu nĩyatambũka sukulunĩ ũsu na kũvingũa ilasi inya, vamwe na syoo ila inaakie ĩtina wa kwĩtĩkĩlana na valũa wa mwalimũ mũnene, vala yathana kwĩkĩa sukulu ũsu mashinĩ sya kompyuta vamwe na kwĩnza kĩw'ũ, ethĩwa ũũngamĩi wa sukulu ũsu naw'o nũkwĩkĩa sitima sukulunĩ ũsu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aĩkĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Hindu na ala maseũvĩtye ĩkundi ya Samatara Hindu Community nĩmavingũa ilasi inya na syoo nyanya ila manaakie sukulu wa mũsingi wa Makutano ũla wĩ Mũtitũ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũandĩkĩwa valũa kana proposal nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Peter Mwema Nzamoli, ĩtina wa kũtũmwa sukulunĩ ũũ na kwĩthĩa ũte na ilasi sya kwendeesya vala walikile mũtandao na kũmanthana na ikundi ii. Nenda kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe mũvea Samatar Hindu Community nũndũ wa kũtwakĩa ilasi inya na yatũrenovatĩa ilasi ilĩ na yatwakĩa syoo 80. Nenda kwasya nĩtwamandĩkĩe proposal, na namandĩkĩa proposal, that was 2021, na ningĩ mooka kũu 2023, na mavikĩa kũtwakĩa myako ĩno twĩ nayo vaa, ĩla tũũlongyĩa syoo officially. Mwalimũ nĩwaweta kana ilasi ila makwata kuma kwĩ ikundi ii nĩsiũtetheesya vanene amanyĩw'a, vala ikundi ĩtina wa kwĩtĩkĩlana valũa wa mwalimũ ũsu yanengie asyai ma sukulu ũũ wĩa wa kũtava kĩw'ũ na kĩthangathĩ, na ĩndĩ yaka sukulu ũũ na kũvetanga ilasi sya ndaka ila inatwĩe vo. Ndona nũnatũnengete cost sharing ya kũ provide local available material, that is kĩthangathĩ, kĩw'ũ na kwĩnza maima ma kyoo. Mwalimũ ũũ eetie sukulu yake ya mbee kũmantha andũ ma ngoo ĩũlũ na kũtetheesya kwaka vala sukulu wa Ngumbwa ũla wĩ Kĩtui kĩĩ kya umĩlonĩ wa sua, na vala wakwatĩe ta mwalimũ mũnene wamanzanie na ikundi ii na yaka ilasi mũonza vamwe na maovisi ma alimũ, kĩndũ kĩla watwaĩĩsya ĩngĩ sukulunĩ ũũ wa Makutano ĩtina wa kũtũmwa vo ta mwalimũ mũnene kuma mwakanĩ wa 2021. Iyo project ya mbee. Kwa ĩvinda ĩngĩ nayo na project ya sukulu ĩngĩ wĩtawa Ngumbwa, na nĩtwavikie kwaka ilasi mũonza, na twenza ball, na twaka syoo, na nasya nyie ta mũndũ, ta mwalimũ, nendeea kwĩka maũndũ ma kũandĩka proposal kwondũ wa kũtethya community. nũndũ ithyĩ twĩ athũkũmi ma serikali na tũ serve agendas sya serikali, ambapo yu serikali nĩkũneenea twĩthĩwe na affordable, decent and affordable housing, nakwa nĩngũneenea twĩthĩwe na decent classrooms for conducive learning environment. Ĩkundi yĩĩ nĩyenda ũũngamĩi wa sukulu ũũ wĩkĩe sitima sukulunĩ ũũ, na ĩndĩ ĩtina wa kwĩka kĩu, mayĩete kompyuta sya kũsomea amanyĩw'a vamwe na kwĩnza kĩw'ũ. Leo sisi tunakuja huko, head teacher and teacher. Sisi tunasaidia kujenga shule, lakini nyinyi weka bidii ndio saidia watoto apate marks mzuri, education mzuri. So, sisi tumejenga Gumo Primary School, ilikuwa 10 number ka Matuu County. Sasa, vile napata facility mzuri, ndio watoto anasoma mzuri, napata fourth grade kwa Gumo, na sisi kucha mambia hapa watu ya headmaster, ti somesha watoto mzuri. Last time ilikuwa five grade, lakini sasa nataka three at least, mpaka kuje kwa second number, ndio ile sisi nasaidia, ndio ni return pate mtoto hiyo facility. Ĩngĩ nĩmenda sukulu kwĩkĩa kĩthito na kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a, vala nĩw'o ũũngamĩi wa sukulu wamũkũlya mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ atetheesye kwĩkĩa sitima sukulunĩ ũsu no kana kũunĩka na ndovoi vamwe na computers kuma kwĩ ĩkundi ĩĩ, o tondũ yamina na kwathana. Ina changamoto ya mwaki na kĩw'ũ, na nũseo nũndũ andũ ma Samatara mo ene nĩmakwenda ũtwĩnzĩa ndovoi, ĩndĩ namo mayamba kwĩ kũu tũte na sitima. O na nĩ kĩndũ kya ũsengy'a, o nayo ministry nĩyaĩle ũtũsisya, nũndũ syĩndũ ila syanenganawe, o na learning aids, tũkompyũta tũla twanenganawe, tweethĩwa tũtonya kũtũmĩa, nũndũ tũyaanengwa ona solar ila sya installiwa kĩla sukulu katika government policy. Tũyaanengwe solar, kwoou ithyĩ twĩthwaa twĩ kwatuka kwĩthĩwa kwatuka kwitũ. Na no tũkũlya wĩse kwĩthĩa namo no matũ install solar panels, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata benefits kana nĩtwakwata faida ũla twaĩle ũnengwe nĩ serikali. Ĩla ĩngĩ tũyanengwe junior secondary during the survey ĩla ĩnakariwa early of this year. Na one of the reason ila twanengiwe twewe twĩna dilapidated structures, na we cannot host the junior secondary. Being that yu twĩna ilasi mpya, nĩnĩkũlya wĩthe nĩtwanengwe junior secondary, nũndũ ve na syana mbingĩ syũ travel over 10 kilometers, na ĩla mwĩsĩ Makutano ĩvakanĩte na Tsavo East Game National Park, na twĩna nzou ila syĩkwĩtha syũkĩla kwĩ ithekanĩ isu, na mbiti, na mĩnyambũ, na mboo. Kwoou ũketha twa save syana katika risk isu ya wild animals. Ndilivota vilingwa maũvoo kuma Mũtitũ, ĩla ĩ Kĩtui kya ũvĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũandĩka alimũ 25,000 na atetheesya ngalĩkonĩ ya ũiiti 11,000 vaa Kenya. Aineena kanisanĩ wa Molo, kaunti ya Nakuru, Ruto nĩwaweta kana alimũ asu meĩthĩwa maitetheesya ala maandĩkiwe mwakanĩ ũũ 22,000. Ruto nĩwaweta kana vai silikalĩ ĩngĩ yaandĩka namba nene ya alimũ ta asu mekũandĩkwa nĩ silikalĩ wake. Kama miaka 2 iliyopita, kila kitu nasikia kilitoka. Alafu tuna kitengo cha pili, vitabu vya historia. Kwa mara ya kwanza tumeajiri waalimu 35,000 mwaka huu. Hakuna serikali ingine imeajiri waalimu wengi kwa wakati mmoja kama serikali yenu tuliunda pamoja na nyinyi. Na tena mwaka huu, kabla ya mwezi wa 8, 9, tutaajiri walimu wengine 25,000, ili kila mtoto wa Kenya, mahali popote alipo, apate nafasi ya kusoma. That is the only way we are going to create equality in the Republic of Kenya. Tumeweka vile vile pesa bilioni 5, kwa sababu kuna watoto wengi hawakuji shuleni kwa sababu hakuna chakula. Tutahakikisha ya kwamba watoto milioni 4 wataenda shuleni na watapata chakula shuleni. Tumesema tunaanza bottom up, si ndio? Tunaanza kwa kijiji. Sasa tumesema afya itaanza kwa kijiji. Kabla hujaenda hospitali, tunataka tupange pale kwa kijiji, tutakuwa na community health promoter, muuguzi, mtu mwenye ambaye ako na mafunzo ya mambo ya matibabu. Na tunaajiri ama tutawapatia pesa, stipend, community health promoters 100,000 Kenya. Kila kijiji Kenya, kwa nyumba 100, tutakuwa na muuguzi mmoja. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ kana kwĩna mĩtalatala ya kũatĩĩa kũĩvwa ĩla ngalĩ yaku yakwata mbanga, yanangwa, kũywa kana kũũmĩsya? Manyĩthya volisi mĩtũkĩ no kana kũnengwa valũa wa kũweta. Manyĩthya kambuni ya insurance yonthe ĩũlũ wa mbanga, kũũmĩa, wasyo kana wanangĩko ũla ũũkonanw'a na ngalĩ yaku kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Kambuni nĩkũĩkĩĩthya maũvoo asu na kũĩkĩĩthya mavalũa aa: ũvoo wa ũla wosete insurance, mavalũa ma kũandũa ndĩvi, valũa wa livoti ya volisi, vamwe na driving license ya ndeleva. Kwatĩanĩa na athũkũmi ma insurance ta maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli, kũthũima na kũĩkĩĩthya wasyo vamwe na kumya livoti syonthe ila syĩthĩwa sya vata. Ngalĩ yaku nĩkwĩkĩwa ũkunĩkĩli na kũmanyĩka kĩwango kya wanangĩko. Kambuni ya insurance nĩkũnengane notice vamwe na lũũsa wa kũseũvw'a kwa ngalĩ yaku garage. Na ethĩwa ngalĩ yaku nĩvĩtĩte kĩwango kya kũseũvw'a, kambuni ya insurance nĩkũĩva kĩla yaĩlĩte. Ovisaa wa kũtala lato wa ngalĩ kana motor assessor nũkwĩka ũkunĩkĩli ethĩwa ngalĩ yaku nĩseũvĩtw'e ũndũ yaĩlĩte ĩtambĩte kũtũngĩwa mwene. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. Ene nthĩ ma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kũkũna livoti kũkonĩa syana ila siũnyamaw'a kũthũkũmĩthw'a vamwe na kũvatwa aki syoo. Ũu waneenwa nĩ avisa wa syana kauntinĩ ya Masakũ, Nathan Chule, na vala waelesya nĩ wĩa wa kĩla mũndũ kũkũna livoti nĩ kana kũĩkĩĩthya syana ii nĩsyovow'a na kũtetheew'a. Nĩwaweta silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango kũĩkĩĩthya syana ila syovow'a nĩsyatetheka na nĩsyasyoka sukulunĩ na kũendeesya maũndũ moo vate mathĩna. Boni Mũtĩsya nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩna ĩtina ũvika kyathĩnĩ kĩ mwanya mũsyĩnĩ ũsũvĩa syana nini kana Grace Children's Home ĩla ĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nathaniel Chule aweta kana no nginya syana nini isũvĩwe. Makũlya makivu vamwe na atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũkũna livoti kavindanĩ kala methĩa syana nini inyamaw'a kana ivatwa aki syoo. Everybody is supposed to ensure that children, wherever they are, are taken care of, their rights are observed, and they should report anybody who is abusing the rights of the child in any place. We may begin from the village elders, the chiefs, the chiefs, coming up to our offices and even to the police to ensure that our children are taken care of. Yu amenda ene nthĩ onthe na atongoi meyũmbany'e kũtũmĩa maũlany'o kana mĩlatĩ mwanya ĩla ĩvathĩĩwe syana ila itetonya na ila syendaa ũtethyo kuma silikalĩnĩ, kwĩthĩwa silikalĩ na mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya kana syana ithi nĩsyasũvĩka. To add more on that, government has a number of programs to ensure that children who are vulnerable are taken care of. We have cash transfer for orphans, of which some of the households are benefiting, and very soon the government will add more households, and we will still put it across to the communities through the assistant chiefs when the program will start for additional households. We have also bursaries for ambapo we have presidential bursaries for secondary schools. Nĩ Musyoka nĩwe mũũngamĩi mũnene wa mũsyĩ ũũ wa Grace ũla ũsũvĩaa syana ila syĩthĩĩtwe itetonya na ila syendaa ũtethyo kwĩthĩwa ite na andũ maisũvĩaa. Aimakũlya ene nthĩ namo kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũendeea na ũtethya syana ila syĩ mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o ya isũvĩa. Kĩthĩa nĩvethĩwa na wĩkwatyo ĩũlũ wa ũnĩ wa syana ithi nini. We have seen so many coming out and hope being restored unto them. What I would like to urge the community and especially the large people of Matungulu constituency is that we team up together so we help the needy in our community so that Matungulu we can grow together, so that there will be no one left behind, either children, those people in need. And we have seen this with the teamwork of our elected leaders. Thank you to our Honorable MP for Matungulu, Bwana Stephen Mule, for uniting the elected leaders. And through their effort and their teamwork, many will be helped. So today I say thank you, and I pray that the Lord will continue walking with us in this journey. And as we continue with the construction of Grace Trust Education Center, which we began operations this year, and we urge people to trust us with their children. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama yĩ mwanya ĩla yaseũviw'e nĩ President William Ruto kũthũima mĩendele ya ndĩni ya vaa Kenya ĩyĩkwatiwa kũtwaĩsya syĩkalo syayo kaũntĩnĩ ya Makueni mweinĩ ũũ wa mũonza. Ũkũlyo nĩwaumw'a kwa amemba ma nzama ĩsu kwosa mawoni ma atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o ũndũ mailye na kũmanengane mavia o nthĩnĩ wa livoti yoo ya mũthya kũla kwĩ President William Ruto. Maineena matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya atavany'a kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni, Reverend Samuel Munyoki, nĩmaweta kwĩsĩla nzĩa ĩĩ nĩvo silikalĩ ĩkethĩwa na ũtonyi wa kũvula atavany'a ala mekwelelũkya aatĩĩi moo. Ken Mũlinge watũmbanĩsya ĩ ngewa. Reverend Samuel Musyoki aineena kya mbee nĩwaweta nĩmeũthokya na moko ĩla ĩtambya ya silikalĩ kũthũima mĩendele ya ndĩni vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala nthĩ ya Kenya ĩkevathana vyũ na nthoni na kĩko kya ũaani kwĩsĩla ĩsyĩtwanĩ ya Ngai ta kĩla kĩnakũsiwe kĩsionĩ kya Shakahola, Malindi, kaũntĩnĩ ya Kilifi. Nĩngũ support kĩĩ silikalĩ ĩneekie, lakini mũno mũno ndienda ĩ task force wĩthĩe ĩtongoew'e nĩ clergy, nũndũ nĩmo matonya kũelewa nĩ mapastors wĩa woo na mathĩna moo. Na nĩna ũtanu nũndũ Mũsumbĩ witũ William Ruto nũnaapondie timu nzeo ya task force mbio tũmĩtĩkĩlaa, tũmĩĩkĩĩaa, na ĩtwĩsĩ kana ũndũ kĩla yĩendeesye twakwatĩanĩa mo nĩtũmatetheesya vala vatonyeka, nĩ kana wĩthĩe atavany'a extreme ta kĩla kĩneekiwe Shakahola nĩtwavetanga nthĩnĩ wa kanisa, nũndũ ve atavany'a aseo na ve ala athũku, na tũyĩtĩkĩla ala anini manange ala aseo aingĩ kĩla kĩseo methaa mayĩka. Vaa Reverend Musyoki enda kĩla mũtongoi wa ndĩni ona yĩva kaũntĩnĩ ya Makueni kũnewa ĩvuso kũnengana mawoni make, mawoni ala ĩtina mekwĩsa kũsekosekwa. Mbee wa livoti ya mwiso kũandĩkwa nĩ nzama ĩĩ yĩmanyĩtwe na kũkwatanĩsya kaũntĩ syonthe 47 sya vaa nthĩ ya Kenya. Methukĩĩsye mawoni ma the other clergy, mapastor ala angĩ metwe onthe vamwe methukĩĩw'e, mateũlasimĩthw'a, lakini manengwe mwanya methukĩĩw'e ũndũ mekwenda kwĩkw'a, nũndũ nĩ sure mapastor aingĩ nĩ sound, no anini ala mate sound, na task force ĩtongoew'e nĩ Mũtava Mũsyĩmi nĩtũũmĩtĩkĩla na twĩthũkũma nayo, na twĩ propose ma regulate kanisa piũ, ithyĩ nĩtwĩ regulate, nũndũ ve groups mbingĩ, ve NCCK, ve Evangelical, na vaingĩ ila isyasya makanisa, na isu nĩ umbrellas, na nĩ nzeo. Kwoou nĩ propose ya group ĩĩ yĩendeesye wĩa nesa, nĩtũmĩtĩkĩla, na kana wĩthĩe nĩtwaumya ala athũku nthĩnĩ wa katĩkatĩ waitũ, na kĩla kĩseo kĩtiwa. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ya mũthya, nzama ĩĩ nayo yendeka kũnengana mawendekethyo mayo o tondũ methĩwa manenganĩtwe nĩ atongoi ma ndĩni syonthe mate kũola kana kwongela kĩndũ. Ĩla meũka kũngũlya mapasita onthe ma Makueni County, kĩla kona Makueni County, twende ithyonthe kwa wingĩ, nũndũ this task force is very important kwa kanisa wa Yesũ, na twende ithyonthe tũmobilize kĩla mũndũ oke a-attend ũmbano ũũ, nũndũ nĩ ũtethyo wa kanisa, nĩ ũtethyo kwitũ, na kĩla tũsũanĩa vamwe ithyonthe, tũti agree in unison, kana kĩla tũkumya kĩtha kĩ twĩ in solidarity, pamwe na task force ĩtongoew'e nĩ Mũsyĩmi, Reverend Mũtava Mũsyĩmi. Kwoou nĩkũlya andũ onthe, mapastor onthe in this county, tũmombalesye ala angĩ, tũke ithyonthe kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla tũũneena ithyonthe twaumya wasya ũmwe na twĩtwaĩa, twĩnenga wĩa wĩ laisi task force ĩno. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ maũndũnĩ ma kanisa, nĩ kana kanisa wa Methodist nĩwendeeyete kũnyaĩĩkya ũtũmani wa ũekeanĩo, ũmwe na ngwatanĩo katĩ wa athaithi, atavany'a na atongoi ma ngava kĩvathũkany'o sya kanisa ũsu syumwa ilĩ itialĩtye no kana ũnyuvani mũnene wa kũmantha bishop mweũ ũtwaĩwe nĩ ũũngamĩi wa kanisa ũũ. Atongoi na athaithi ma kanisa ũsu nĩmekomanĩte Ilovi kĩkalonĩ kya kũsũanĩa vamwe ũtũmani ũsu maithingĩlĩĩla nĩ mũvũvũano ũla ũnatwĩe vo vau mbeenĩ ĩvindanĩ ya Bishop Joseph Ntombura ũkawĩkaa kũsĩĩwa ĩngĩ. Ũmbano ũũ watongoew'e nĩ Bishop Mũũngamĩi ũla kwa myei ĩlĩ oyu ũtwĩe akwatĩĩe Bishop Isaac Deya. United. We are in the process, we are almost 90% being healed. So, come, let us join together. Viongozi, tusaidiane, we heal this great church. Wachungaji, wacha tumtumikie Mungu sasa. Tuache yale ambayo tulikuwa tukifanyiana. Yametosha. Yatosha. Time. Vilingi ndũnyũ ũmũnthĩ, Caleb Kyalo nũtũsyaĩsye mathooa ma syĩndũ ala mbingĩ iũwetwa ta ing'aĩsye mathooa nĩ kũya ngalĩko sya Wote. Kavindanĩ kaa mũvea wa EPRA ũtangaasie kwambata kwa mauta ma petroli, syĩndũ nasyo sokonĩ nitonya kwosa mũkondo ũũ. Mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, amwe ma malĩu makĩonany'a kwambata kwa thooa. Tũkĩkunĩkĩla amwe ma malĩu, twambĩĩsye na mbemba, nĩ kana kĩlo kĩthooewa silingi 80, ĩkunia ya kĩlo 100 ĩkĩthooewa katĩ wa 7,000 na 8,000, kũu nayo mboso mũthemba wa kathĩka ĩkĩtewa kĩlo kĩmwe silingi 180, ĩkunia ya kĩlo 100 ĩkĩthooewa katĩ wa silingi 17,000 na silingi 18,000. Mboso ya Nyayo, ĩkunia ya kĩlo 100 yĩthooewa katĩ wa silingi 16,000 na silingi 17,000, kĩlo kĩmwe kĩkĩthooewa silingi 170. Ndengũ yĩthooewa kĩlo kĩmwe silingi 140, kũu nayo nthoko ĩkĩthooewa kĩlo kĩmwe silingi 100. Nĩ wambatu mũnene ĩkĩkũsĩĩwa kana mwaka ũũ ũkĩambĩĩsya mbemba yongye kĩlo kĩmwe silingi 60, na ve na wonany'o wa kana vei ũũ nũtonya kwambatanga. Tũkĩkunĩkĩla mbaa mboka, kĩtũngũũ kĩlo nĩ silingi 80, ĩnyanya kĩlo kĩmwe nĩ silingi 70, ĩluu nayo kĩlo kĩkĩthooewa silingi 60. Syĩndũ ta mbaa, makovisi na mboka ila ingĩ ikĩtewa kwĩanana na mũvuko wa mũthooi, ĩndĩ ve na wongeleku wa vei ikĩlianĩlw'a na mwei ũmwe mũvĩtũku. Vilingi ndũnyũ Mũtongoi TV kuma vaa Wote Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo me vo, andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make Erasta Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩthĩwa na kyumwa kya kwaĩla, mwei wa kwaĩla na kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa.